Hindi. Pwedeng kao. Oo. Hindi. Oo. Santa Claus. Hayop. Jesus. Hindi. Hindi. Masaya. Si Tita Tama. Maika. Hindi. Olaf. Relatives. Hindi. Tita Saling. Pinsan, tita, lola. Malacanang. Kamag-anak natin. Kamag-anak natin. Nakatira sa Pilipinas. Wait lang. Nakatira sa Pwedeng tao. Pilipinas. Pwedeng tao. Oo. Nakatira sa Pilipinas. Oo. Ay, hindi. Artista. Bagay. Bagay. Celebrity. Hindi. Hindi. Basketball player. Player. Art. Plane. Tito Pangalan? JR. Pangalan? Dayan. JR Si Dayan. Papa. Edinho. No. Tito Josh. No. Lola Efreng. Wala yun nilaro natin kanina. Nanalo si Chloe. At tao. Oo. Toes, shoulder, knees, and toes. Head, shoulder, knees, and toes. Pwede. Tita Ine. Pwede. Ay, putek. Yung pala, pwedeng tao. Pwedeng tao. Parte ng tao. Dapat ako na. Sige, sige. Kanina.